Horasma dihita saluhukna. Adorang somar saur hita dohot hatani tu hatta, jumulu mahita martangiang. Asini roha madihamu dohot damena siya debata ama, dohot sian anakna Yesus Kristus tuhatai. Amin. Hata ni tuhatta nagabe turpu jamita di pertangyangan di bagasa tikion, tar surat do di Romsada ayat 10 sahat tu 10 pitu. Ujaha majo isi ni turpuki tu tonga-tongata. Jala tapeti hukma di bagasan rohat tabit. Songonomma didok. Aidang na huhailahon barita nauli'i. Ay hagugun ni debatadoi paluahon nasana porsea. Halak jahudi jumolo. Dungi dohok do halak junani. Ai di papatar do disi hati goran ni debata. Nasian haporsiaon tu haporsiaon. Hobar tu natar suratian. Na mangulu do partigori hinorhon ni haporsiaonna. Ima sahakna. Donga saha porsiaon di bagasan tu hatta Yesus. Adorang so apostel do pesi Paulus. Termasuk do ibana sahalak silele halak Kristen. Jala napa porsuk-porsuk ngulu niaka si hutto Yesus tiki di Yerusalem. Di saratibana dua kana porsiai sia jabu nabi dungi di pasahat tu hurungan. Pola domuse di topo tibana situani malim. Lahu mangido surat madapoton akka perguruan na di huta Damaskus. Asa ihotanna jala buanonna tu Jerusalem akka bawa nang buru-buru pe. Nasa najupaksa akka na mangihuton Tuhan Yesus. Bode teida di ulun apostel sia ayat 2. Songonima suguni rohani si Paulusian maradupon akka halak na porsia di Yesus Kristus. Alai disadatiki di tengah dalan uju mardonokon huta Damaskus topuma sumilam sodang sian gijang makkaliangi ibana. Jala tinggang maibana didalani. Disima si Paulus dipakulingi Tuhan Yesus. Mamuka sian parjupangani gabe dipai baru Tuhanima ngulu ni si Paulus. Muba maibana 180 derajat. Sian silili halak Kristen gabe sahalak si huton Kristus natutu. Na antihian mabigi berita taringot tu Kristus gabe perberita ni Kristus na marsitutu do ibana. Jala takas do di hati dakun ibana nang dirina songon naposo ni Yesus Kristus. Na terju gabe apostel jala na pinapulik tu ulaon mamaritahon berita nauli nasian debata. Alani persitutuon ni si Paulus na marbarita nauli terberita do ibana sahalak apostel na paling berpengaruh lumowi tuak kahalak non Yahudi. Dongan saha porsiaon turpu jami taon ima sada pengakuan ni si Paulus taringot tuhwaso ni hata ni debata. Dung dipai baru tuhatta Yesus ibana dang dihelehon ibana be berita nauli'i. Alanunga takas dihilala jala dihanguluhon ibana pakorhon ni berita nauli'i dinguluna. Jala diturpukon dihatidak ko si Paulus do ia berita nauli'i hagugo ni debatadoi paluahon nasana porsea halak Yahudi jumolo dungi halak Junani. Artina dada tusada bangso be berita nauli alai tusalhu bangso do.
Jadi manangisi na porsia di berita nauli jupangan haluau maibana manak siya bangsu dia petaho. Haluau nanidok nadison ima haluau siyan hamaguan alani dosai. Ia hagugon di berita nauli na padua honi jupang do di pakokopon ni Tuhatta Yesus. Pola mate ibana diha pinarsilang. Lahu manubus jala paluahon hita jolma perdosa. Memang dahulu penyalipan dianggap sebagai hukuman terhadap narapidana yang tentu tidak pantas untuk dibanggakan. Tetapi kematian Yesus karena penyalipan adalah untuk menyelamatkan kita manusia berdosa. Itulah makanya Paulus berkata, ia tidak malu memberitakan Injil itu, karena Injil itu adalah kekuatan Allah yang menyelamatkan orang percaya kepadanya. Dang nahuhailahon barita naulii, ai hagugun didebatadui paluahon nasa naporsia. Imanak kaning natajaha di ayat saplonomi. Dungi di berita naulii, di papa terlotong disi hatigoran ni debata. Hatigoran manang kebenaran Allah, nanidok na disi, ima hatigoran na paibaruhon status dohok ngulutta, songon halak perdosa, gabe akan pinaluan ni debata. Ima merhite pakokopon ni Tuhatta Yesus. Hamagwakian nama jabarta alani dosai. Dangadok kia bedalata maluasian hamaguan nama notongi. Alai merhite holong ni rohani Tuhani. Di basa-basa hudo berita naulii. Napatar di bagasan diri ni Tuhatta Yesus. Asa manangisi na porsea, dada betu hamagoan, alai tuhanguluan nama notong nama. Dulu status kita di hadapan Allah sebagai orang berdosa. Lalu berubah menerima status yang baru sebagai orang yang dibenarkan. Dan status yang baru ini kita peroleh bukan karena usaha kita, tetapi karena kebenaran Kristus, karena kasih karunia Kristus. Jadi kebenaran Kristus telah diperhitungkan bagi kita, sehingga terjadi perubahan status. Alai hati goran di debata, dada holan sekedar paibaruhon status ta songon akka perdosa gabe partigor. Alai huhu do paluaho kita sedosai. Jadi dakkolan status ta na berubah. Alai ngulut taipe dohok do di paibaru. Contohna rupaning mulutongon honatilang lalu lintas sita. Tentu kan dia nggak bersalah do status tadi si. Alai mulunung ngata tubus tilang tai, tabayar rupaning dendana, tentu maselesai be urusan. Dang status bersalah behita, ala nunga tatubus tilangi. Alai duk tatubus dendani tilangi, gabi otomatis dohita taat berlalu lintas? Belum tentu. Huludo marsugut nai manang ditik kina berbeda, pas marsepeda motor hita rupaning, dang dipakai helm. Yesoi melawan arah, ala swadong dibereng di si petugas. Berarti dengan hanya membayar tilang, tidak otomatis membawa perubahan.
holan sekedar mengubah status bersalah dope. Tetapi kebenaran Allah di dalam hidup kita bukan cuman memberi status yang baru, tetapi juga sekaligus mengubahkan hidup kita. Bukan cuma mengubah status kita yang dahulu sebagai orang-orang berdosa menjadi orang-orang yang dibenarkan, tetapi juga sekaligus mengubah atau memperbaharui hidup kita sehingga berjalan di dalam kehendak Tuhan. Omma nanidok nisi Paulusi hagugo ni debatado barita naulii natuk pebaruhon ngulu ni akana porsia di tuhattai gabi mangulu ma akka partigori hinorhon ni ha porsiaonna songon natajahan naking di ayat 10 pitui dongas saha porsiaon merhite turpu jami taon tahamolatehom ma silehon-lehon ni debata na margai di tonga-tonga ni nguluta ima barita nauli. Barita nauli do hagugu ni debata lahu peluahon akana porsea di tuhatta Yesus. Nunga dihokop tuhattai hita. Asa ganup na porsea di tuhattai taruli di hasesaan ni dosa. Dihaluaon dohot hanguluan na manotong. Jala dalatta makkamolatehon barita nauli naung sahat tuhita. Tatiru matong Apostel Paulus. Natotong marsitutu mamaritahon jala makkanguluho barita naulii. Unang ma maila hita makkatidakon doho makkanguluhon barita naulii. Unang ma alanya kekebutuhan na sementara di Portibion gabi manibil sian barita naulii. Alai naing mangulutai gabe songon surat ni Kristus na tinadda jala jinahan ni saluhut halak asa manangise na marnida ngulutta gabe tertugu ma nang nasida tuhaluaon nasian tuhatta Yesus. Di baheni wasam mahita totong manangihon doho mangulahon hatani Tuhani. Ai ido sulu-sulu jala hatiuron di dalatta. Nama nugu-nugu ngulutta di bagasan lomoniroha ni debata. Barita naulido na marguguihok kita. Madala ninguluon juppa masa arsa niroha. Manang sebalikna juppa masa las niroha pe. Alani i taloas ma barita naulii ari-ari pebaruhong ngulutta. Ai hagugo ni debatadoi laho paluahong ngulutta. Gabi mangulu mahita akka nakpinatigor ni debata hinorhon ni haporsiaota dituhattai. Amen. Martangiang mahita. Muliati malituhad di hatam na kubigihami. Tugu-tugu mahami mangulaho katami. Di bagasan Yesus Kristus martangiak kami. Amen.